daut nich doonen. Jo? Dee haben jesajcht, ekj saul krakjt soo sennen aus Emma. Soo, dan haben see jesajcht, dan woascht du dan oppgonen un sajen: "Goden Morjen, Schmuckertjes." Jie loten vondoag aula kolt. Ekj well vondoag äwa een Thema räden, waut goanich nie es, oba aus wan veloaren. Een Thema, wua äwa wie nich väl räden. Un daut soo oolt aus Gott es, soo sea oolt, ooda haft kjeen Aunfank, kjeen Enj. Un sea interessaunt. Un ekj well junt rutfodren, june Hoaten optomoaken, daut to prüfen, dän Heiljen Jeist to froagen un eefach reed sennen fa daut, waut hee ons vondoag sajen well. Un daut ieeschte, wie Menschen kjennen ons jo aules bäta behoolen, wan wie Bilda haben. Doawäajen bruck ekj nu een Parecha hia väaren. Fru un Maun. Befriet. Wäa well friewellich komen? Ooda saul ekj mie jemaunden friewellich wälen? Hab wie jemaunden? Waut, daut es goot. Kom jie twee mol nopp. Mie es daut sea goot, daut et eene Fru es, waut noch nich Mutta es. Physisch. Soo, jie twee. Jie derwen hia bowen aunstalen. Un nu, jo, krakjt es daut, derw jie junt werkjlich omnämen mol. Soo es een dän aundren. Okay, soo, wie fangen gaunz von Aunfank aun. Aus Gott dän Mensch jemoakt haft. Aus Gott dän Mensch jemoakt haft, soo, dit es eent. Jie weeten jo, wan wie ons befrieen, sajcht de Bibel emma wada, sent wie eent. Jo, wie woaren eent. Soo, Gott muak dän Mensch. Un wist jie, daut en de Bibel, wua steit, Gott haft Adam jemoakt, daut et ieescht noch goanich maskulino wia, soo daut wia eefach Mensch. Adam bediet opp Hebräisch Mensch ooda uk Kjint ut Ieed. Ieedenkjint. Means Gott haft jo ut Ieed Adam jemoakt. Soo, hee muak dän eenen Mensch, kjikjt sikj daut aun, un Adam finjt oba tweschen aul de Tieren kjeen Jäajenäwa. Un Gott sajcht, daut es nich goot, daut hee auleen es. Soo, hee lat Adam enschlopen un nemt eene Sied rut. Soo, nu derw jie bloos de Henj hoolen. Hee nemt eene Sied rut. Un daut es uk interessaunt, en onse Äwasatungen steit eene Reb. Hia. Nemt eene Reb un muak Eva. Oba daut Wuat fa Reb, Zela, heet em Hebräischen Sied. Soo, dee nemt ut de Sied rut un muak Eva. Daut es interessaunt, ooda? Hee sajcht, wie sent en sienem Bilt jemoakt, aus Maun un Fru, soo wie hia en Toop. En Toop wies wie opp dise Ieed, woo Gott es. Es et oba nich foaken soo, derw ekj die nu eemol nämen un hinja Abraham stalen, daut wie bloos äwa dise Sied räden? Wie räden väl äwa Gott dän Voda, wie räden väl äwa dän Sän, un daut es mucho maskulin. Soo, wie han een Bilt von Voda, un daut es soo fein fa de Vodasch, wiels wie vesieekjen jo emma, ons to orientieren, soo aus wie wellen soo haundlen, soo aus Gott es, soo aus Gott daut fa ons jeplont haft. Wie sent no sien Bilt jemoakt. Jo, wie woaren niemols nich opp dise Ieed soo woaren, jo, soo goot woaren. Oba daut es doch ons Ziel. Kjan jie dise Oamrinjs, dee väle Jugendliche droagen, "What would Jesus do?" Daut heet, waut wudd Jesus doonen? Gott wia soo goot, Gott Voda, daut hee ons een Sän hia opp dise Ieed, een Menschen jeschenkt haft, om ons to wiesen, woo to läwen. Soo sent wie Menschen jemoakt. Wie brucken Väabilda. Wie sent soo aus kjliene Schopkjes, waut hinjaraun rannen wellen. Un wiels Gott daut weet, haft hee een Bilt jemolt, toom ons weeten loten, wua de Wajch han jeit. Un wan wie nu een kjlien bät nodenkjen, Triangulo, Gott Voda, Sän un Heilja Jeist. Wua hab wie dit Bilt hia opp dise Ieed? Wie nanen daut nich soo, oba du hast de Voda, daut Kjint. Wäa fält doa? De Mutta. Felicia, moak hia daut ieeschte Bilt. Muchas gracias. Wie wellen bät mea äwa dise Sied von die räden. Jie derwen nu doa bie de Haunt saten. Daut hebräische Wuat fa Heilja Jeist es Ruach HaKodesh. Ruach es Jeist, HaKodesh es de Heilje Jeist. Jo, heilich. Un wisst jie, daut em Hebräischen daut Wuat Ruach, daut es nich masculino, daut es femenino. Daut heet nich dee Jeist, sonda see. Un daut es ons veloaren jegonen. Un weet jie, woo daut passieet es? 500 no Christus haben dee de Bibel äwasat en daut Latino. Un doa es et passieet, daut dee nich mea jesajcht haben, see de Jeist, sonda hee de Jeist. Un dan hab ekj mie jefroacht, es daut wichtich? Es daut wichtich fa ons aus Menschen, aus Christen, daut et see de Jeist es, ooda es et bloos Sproak? Jo, wiels em Huachdietschen sajcht maun uk das Mädchen, oba daut es jo eejentlich die Mädchen. Un wan ekj mie de Bibel oba aunkjikj, un ekj weet nich, kjan jie dise Reels, wua em Hebräischen daut ons erkjläat es, woo Gott de Bibel jeschräwen haft, woo du ut däm Oolen Testament dän Aunfank nämen kaust, daut Enj, un wan du dee met de Numma Stoop moakst, dan es de gaunze Radunk aul erkjläat em Oolen Testament. De hebräische Sproak es butajeweenlich. Un aules, waut doa jeschräwen es, es von Gott enjesat. Soo haft hee een Fäla jemoakt un Jeistin jeschräwen? Ekj jleew nich. Ekj jleew nich. Un weet jie, ekj well meist sajen, ekj jleew, daut es eena von de Proowen vom Fient, de Famieljes twee to moaken. Wiels fa disen Äwasatungsfäla en hee de Jeist, daut es doch claro que sí, daut de Fient nich well, daut wie jlekjliche Famieljes sent. Daut wie weeten, wäa woone Oppgow haft. Oba Gott sajcht, ekj hab junt en mien Bilt jemoakt. Daut heet, wie aus jesunde Famieljes, aus Voda, Mama un Kjinja. Un doa well ekj too sajen, daut motten nich physische Kjinja sennen. Daut kjennen uk jeistliche Kjinja sennen. Wie sent daut Bilt fa Gott. Doaraun kjennen de Menschen seenen un Famieljes, waut sikj leewen, waut weeten, wua äa Plauz es. Doaraun kaun de Welt seenen, wäa Gott es. Un wie aus Frues sent beroopen, Mutta to sennen. Nich een Kjint moakt die to Mutta. Kjikj doch mol fa dee, waut kjliene Kjinja haben, ooda uk aundre kjliene Kjinja. Es et nich soo, daut de Mejales meist aula fuaz aunfangen met Poppen to spälen? Dee haben daut Mutta en sikj bennen. Dee sent Muttasch. Un die moakt nich ieescht een Kjint to Mutta. Lota. Lot ons en de Bibel nenkjikjen. De näakjste Folie. Lot ons nenkjikjen, wua de Heilje Jeist wirkjen deit. Lot ons kjikjen, waut de Heilje Jeist deit. Ieejenschoften vom Ruach. En Mose 1 steit, daut Ruach aul bie de Schöpfung aktiv wia. Dee wia doa aul drock un dee wia äwa däm Wota. Em Psalm 104 steit, see woat aus Krauft, dee Läwen schauft, aunjeseenen. Lukas 1 steit, Maria, de Mutta Jesu, haft Jesus empfangen, aus Ruach äwa äa jekomen es. Soo, uk doa haud hee wada met de Jeburt to doonen. Jesus erkjläat Nikodemus, wäa nich met Wota un Jeist jedeept woat, kaun nich wiedajebuaren sennen. Soo, doa hab wie wada de Jeburt. Dan en Johanes 14 steit, daut no Jesus sien Doot wia Ruach doa toom Biestaunt sennen. De näakjste Folie. Aposteljeschicht 2. Heet daut Ruach es de Motivation, de Ermutigung fa de Jinja. En Lukas steit daut Ruach lieet ons, waut wie sajen sellen. Interessaunt, wäa lieet ons tus, waut wie sajen sellen un waut wie nich sajen sellen? Johanes 14. Oba de Treesta, de Heilje Jeist, dän mien Voda schekjen woat en mienen Nomen, dee woat junt aules lieren un junt aun aules denkjen halpen, waut ekj junt jesajcht hab. Un nich toolatst, fier wie met Pinjsten de Jeburt von de christliche Kjoakj. Doa es de Aunfank von de christliche Kjoakj, aun Pinjsten. Un wäa es aun Pinjsten jekomen? De Heilje Jeist. Kaust du de näakjste Folie aunmoaken? Es et nich soo, daut wie jebären, to Welt brinjen, empfangen, kjrieen, treesten, daut kaun ekj selfst nich läsen. Lieren un denkjen halpen. Ekj jleew, daut saul ermutjen heeten, oba es een bät Fäla. Sorry. Sent daut nich Iejenschaften, waut wie mea eene Fru tooschriewen wudden? Eejentlich jo, ooda? To Welt brinjen, treesten, de Kjinja lieren. Fördren es doa noch nich doabie. Soo, wie sent uk dee un uk de Heilje Jeist es, waut ons jeistliche Noarunk brinjt. Wuarom es et fa ons wichtich? Wuarom es et fa ons Frues enorm wichtich, oba uk fa ons aus Ehes? Wiels daut onse Identität es. Un wie aus Kjoakj nich stonen bliewen derfen bie Adam. Wie sent Adam un Eva. Wie sent toop daut Bilt fa Gott. Un waut interessaunt es uk derch de Jeschicht von de Kjoakj, daut wie seenen kjennen, daut de Heilje Jeist en väle Kjoakjen eefach rutjeschmäten worden es. Un äwa de Tiet woat de Heilje Jeist es sea unjadrekjt worden. Un daut es met de Frues uk passieet. Wie aus Kjoakj derwen doch nich sajen, daut et okay es. Wiels daut es een Folj von Sindenfaul, daut es een Fluch. Oba Jesus haft et doch wada gaunz jemoakt. Wie sent nich mea en disem Fluch. Un waut wie wudden, wan wie Gott Voda, Sän un Heiljen Jeist han, wudd wie aus Kjoakj, soo aus wan wie kjikjen, wudd wie een Poat doavon rutnämen, dan wudd wie doch sajen, daut es eene Irrlea. Nich? Soo, daut jeft Menschen, dee jleewen, daut Jesus nich Poat von Gott es. Un dan wudd wie sajen, daut es Irrlea. Wiels dee es Poat von Gott. Bie Gott Voda wudd wie daut krakjt soo sajen, oba wie foaken doo wie dän Heiljen Jeist doa eefach rut. Ooda doonen Kjoakjen dän Heiljen Jeist doa rut. Doawäajen jleew ekj, es et wichtich, daut wie doaräwa räden. Un weet jie waut, wan wie soo waut weeten, un wan du uk aus Maun weetst, daut een Deel von soo scheen aus Gott es, hee jeschaufen haft no diene Fru, un du weetst daut, woo väl mea weetst du, woone Help du hast? Doa steit, see es jemoakt to Help. Un uk de Heilje Jeist halpt, dee halpt ons, dee halpt ons weeten to behoolen, waut Gott jesajcht haft. Dee es emma fa ons, emma bie ons. Dee brinjt Läwen. Soo jemaunden hast du befriet. Un daut es onse Oppgow. Dit wiest mie de Oppgowen von eene Mutta. Soo, miene Oppgow aus Mutta es Läwen brinjen. Un de jeistliche Welt es foaken goa soo schwoa to vestonen. Wiels meist aules, waut et en de jeistliche Welt jeft, ha wie uk physisch hia. Soo eene Jeburt, physisch, brinjt Läwen. Oba krakjt soo kaust du Läwen jeistlich brinjen, endäm du Läwen sprakjst. Frues, daut es onse Oppgow. Nich dol to brinjen, nich schlajcht to räden. Ons Mul haft de Krauft, Läwen to brinjen ooda Doot. Wie sent jemoakt toom Läwen brinjen. Wie sent jemoakt toom treesten. Wie sent jemoakt toom de Menschen en Oarm nämen un sajen: "Daut deit mie leet, ekj bäd met die. Ekj denkj aun die." Mol een Cake äwa to brinjen. Doa to sennen, emma doa to sennen. Wie sent jemoakt toom lieren, belieren. Un doa steit en de Bibel uk: "Jie elre Frues, lieet de jinjre Frues." Daut es onse Oppgow. Un foaken näm wie ons trigj un weeten goanich, waut onse Identität es. Un no, met mie woat et je nuscht un mie es et je nuscht. No, du best een Poat doavon, en Gott sien Bilt jemoakt. Un dise Sied, waut du hast, haft dien Maun nich. Doawäajen kaun maun dan uk bäta vestonen, daut et heet, daut es eene Gow, auleen to bliewen. Wiels soo sent wie nich jemoakt. Daut es werkjlich eene Gow, daut kaun nich jieda eena. Wie sent jemoakt aus Maun un Fru. Un weet jie, wuarom et uk noch wichtich es, doaräwa to räden, daut Ruach femenino es un nich masculino? Wie räden aus Kjoakj foaken äwa de Vodawunden. Jo? Soo, väle Menschen haben Trubbel, Gott Voda aus goot auntoseenen, wiels dee väle Wunden haben von dän irdischen Voda. Un wie räden doaräwa, daut et wichtich es to vejäwen un werkjlich daut rajchte Bilt vom Voda kjanen to lieren. Un hee es daut Väabilt hia rauf un nich hia unja es daut Väabilt fa doa bowen. Un waut es, wan du Trubbel hast met däm Heiljen Jeist? Christen haben rutjefungen en de Seelsorj, daut Menschen, waut Trubbel haben, dän Heiljen Jeist to hieren, to spieren, werkjlich to jleewen, daut dee hia es un nich emma wada veloten deit, daut et foaken doamet to doonen haft, woo dee de Mutta hia opp dise Ieed seenen. Un wan diene Mutta kjeene Tiet haud fa die, un diene Mutta emma wada die trigjjeschowen haft: "No, ekj hab nich Tiet, ekj hab nich Tiet", dan kaun et gaunz bosich passieren, daut du uk daut Jefeel hast: "Ah, de Heilje Jeist es too drock, fa mie haft hee kjeene Tiet. Soo, bie mie woat hee nich emma bliewen." Ooda wan du eene Mutta hast, dee die sea kontrolliert haft: "Soo nich, nä, hia opp doamet. Mensch, emma deist du dit schlajcht." Dan kaun et passieren, daut du denkjst, daut Jewessen un de Aunklooa, daut hee de Stemm es vom Heiljen Jeist. Un du hast de gaunze Tiet daut Jefeel, du moakst aules faulsch. Oba soo es de Heilje Jeist nich. De Heilje Jeist es läwenbrinjent. Waut du hieescht, woat die emma Läwen brinjen un niemols nich die dol bräakjen. Un jo, daut brinjt uk Läwen, wan ekj saj to miene Dochta: "Filia, doo daut nich, wiels daut es schlajcht fa die." Oba ekj wudd nich sajen: "Filia, du best soo schlajcht." No. Un doa mott wie aus Mame uk oppaussen. Soo, de Heilje Jeist es ons Mames een Väabilt. Dee wiest ons onse Oppgowen. Un weet jie, en de Bibel, de Varsch, dee wia mie emma wada wichtich jeworden. Doa steit: "Mien Volkj kjemt om, wiels dee Mangel aun Erkjantnis han. Dee han to weinich Erkjantnis." Un ekj weet, Joaren trigj, aus ekj daut daut ieeschte Mol jehieet hab, feelt sikj daut fa mie meist aun aus: "Soo darf maun nich sajen." Wiels daut wia soo framd. Un dan hab ekj aunjefongen, Gott to froagen: "Stemt daut?" Un ekj hab en de Bibel nenjekjikjt. Un Gott haft mie daut emma mea erkjläat. Ekj hab Sachen en de Bibel jefungen. Un weet jie, waut sikj veendat haft? Miene Identität. Un ekj aus Mam weet, wan, groots, wua de Kjinja gaunz kjlien wieren, un maun kjemt doa je ieescht nenn, maun haud je ea kjeene. Soo, un maun es uk irjentwoo nich en de Lia jewast, daut to doonen. Opp de aundre Sied eejentlich, jo, onse Mama haft ons jelieet. Un dan deed dis kjliena Mensch waut un ekj wia gaunz soo: "Oh, waut saul ekj nu doonen? Daut es soo schlajcht. Waut saul ekj sajen?" Un dan fruach ekj dän Heiljen Jeist: "Heilja Jeist, waut saul ekj sajen?" Un hee haft mie bat nu toe noch emma jeauntwuat. Un daut wia voll Leew. Un daut wia kloa. Un daut wia läwenbrinjent. Un wan ekj weet aus Fru, ekj sie en dit Bilt jemoakt, dan hab ekj uk eene Veauntwuatunk, ooda? Un ekj hab eent, wua ekj hankjikjen kaun, doa well ekj han. Soo schmock, soo leeftolich aus de Jeist es, well ekj uk sennen. Un ekj jleew, toom Enj well ekj onbedinjt sajen, ekj jleew, daut Gott es mea aus Maun un Fru. Ekj jleew, wie woaren Gott niemols nich hia opp dise Ieed vestonen. Ekj jleew, hee es väl mea aus masculino y femenino. Oba ekj jleew doch, daut Gott, dee weet, daut wie Bilda brucken. Jesus haft emma en Bilda jerät. Un de Gott, dee ons de Bibel jejäft haft, em Hebräischen, daut hee nich een Fäla jemoakt haft. Un forscht hia doabennen, forscht doabennen en de Bibel, kjikj doa no. Wie haben daut Internet, doa sent Äwasata uk em Hebräischen. Kjikj doa no. Un bäd doafäa. Un ekj well junt rutfodren, wan et vondoag fa junt uk gaunz fresch wia, dan lot ons nich bloos wiels wie waut jewant sent, ons Grenzen saten. Lot ons rutfodren vom Heiljen Jeist. Un räd vondoag Meddach ooda em Vespa, räd doaräwa. Aus parejas. Frues, komt en june Identität. Mana, nemt june Frues aus Help. Jie motten nich aules auleen moaken. Wiels doafäa haft Gott dee aun june Sied jestalt. Frues, Läwen brinjen. Treesten. Doa sennen fa de Menschen. Daut es onse Oppgow. Un ekj frei mie äwa dise Oppgow. Un ekj sie Gott sea, sea dankboa, daut hee ons Bilda schenkjt un daut hee daut eejentlich aules kloa moakt. Wichtich es bloos, daut ons daut kloa woat. Soo, june Identität es to finjen en Gott. Un mie moakt daut enorm mootich. Du best nich ieescht eene Mame, wan du een Baby jebuaren es. Du best aus Mama jemoakt. Daut es diene Identität. Amen.